Manito, ábrame el estudio, voy a lanzar mi próxima producción. Primero tu lanzamiento, eso es dudoso. Si no paras ni la cabeza, andas cogiendo pasto todo el día. Por favor, yo escribo a la luz de la luna, acompañado de estrellas fugaces. No seas cabro faltón. Título: Inmigrante. Creadora, autora y compositora Gloria Ramírez. Derechos reservados. Prohibida su reproducción. Atención mi gente, desde el periódico del condado Finca Noel Lovejón, un glotón, sí, pero con rimas que pesan. ¡Dale! Yo soy una inmigrante, venimos desde Popayán. Ay, no me rompa el corazón. Oigan, la verdad, yo debería emigrar de acá. El maíz aquí es muy corriente, nada que ver. Tal vez en Frankfurt sea mejor, ¿no creen? Producción autorizada bajo el sello YR, Gloria Ramírez. Corre, corre mi amor, pues te toca salir de tu confort. Ya eres un ilegal y la suerte está echada. Y viene inmigración con la ley bien montada. Esta es la vida del que cruza la frontera. Una lucha constante, una eterna espera. Corre, corre, que la migra viene con la ley montada. No viniste de visita, solo a mirar el paisaje. Sabes que viniste de rebusque a mejorar la situación. Dejaste una deuda con la que pagaste el viaje. El boleto del tren fue el único equipaje. Ahora cada paso tiene un precio muy alto. Viviendo entre sombras y dando un gran salto. Corre, corre, inmigración, no te dejes coger ni por el chiras, que el sueño es muy caro. Y se me borró hasta la sonrisa. Solo cenizas, ya no vale mirar atrás.